Helo a chroeso i'r sesiwn adolygu yma am Ffiseg A2 ar y testyn 3.4 Ffiseg Thermol. Byddem yn edrych dros yr uned hon ac hefyd ambell i gwestiwn arholiad hefyd. Y peth gyntaf dwi eisiau trafod efo chi ydy egni mewnol. Mae'r egni mewnol yn cael ei dynodi gan y llythyren U mawr yn y papurau arholiad, ac mae egni mewnol nwy yn gyfuniad o gyfanswm egni cinetig yr holl rhononau sydd yn y nwy gyda'i gilydd, ac hefyd yr egni potensial sydd yn bodoli rhwng y grynonau. Mewn solid neu hylif, mae'r grynonau yn agosach at ei gilydd, nag ydynt mewn nwy, a felly mae'n lot mwy o egni potensial rhwng y grynonau, achos mae'n ei grymoedd yn cael ei deimlo rhwng y grynonau. Ond mewn nwy delfrydol, sef yr hyn dyn ni'n astudio rhan fwyaf, dydyn ni ddim yn ystyried unrhyw rymoedd rhwng y grynonau, ac felly dyn ni'n ystyried does yna ddim egni potensial o gwbl rhwng y grynonau, a felly mae'r egni mewnol mewn gwirionedd dim ond yn gyfanswm holl egni cinetig y grynonau. So fel mae'n dweud yn y brawddeg olaf yma, dyn ni'n tybio bod y holl egni mewnol nwy delfrydol yn egni cinetig yn unig. Mwyn cyfrifo yr egni mewnol sydd gan nwy delfrydol, dyn ni angen cyfuno dau hafaliad, ac dyn ni mynd i trio profi un o'r hafaliadau sydd yn y llyfryn data, ac os ewch chi nôl trwy'r hen bapurau arholiad, newch chi weld nifer y gwestiynau yn gofyn am y deithiad yma, neu o leiaf rhan ohono fo. Felly, y ddau hafaliad nwy dyn ni'n ymwybodol ohonyn nhw ar hyn o bryd ydy P yn hafelu 1 treian, lluosif dwysedd, lluosif yr bian yn sgwar cymedrig, a hefyd hafaliad nwy delfrydol PV yn hafelu NRT. Nawr, mae dwysedd nwy yn hafelu NM rhannu efo V. Cofiwch, N fawr ydy'r nifer o folecylau neu'r nifer o grynonau nwy. M fach ydy mas un o'r grynonau, so felly N lluosi efo M ydy cyfanswm mas y nwy, a dyn ni'n rhannu hwnnw efo'r cyfaint i gael y dwysedd. A felly fedrwn ni ail ysgrifennu'r hafaliad glas, fel mae o fama, yn P yn hafelu 1 treian, NM dros V, lluosi efo'r bian yn sgwar cymedrig. So felly, os dyn ni wedyn yn lluosi'r ddwy ochr gyda'r cyfaint V, a dyn ni'n gael bod PV yn hafelu 1 treian NMC sgwed. Okay? Nawr, dych chi'n sylweddoli fama, bod gennym ni ddau beth rwan yn hafelu PV. So mae PV yn hafelu NRT fel y fformula coch, a PV yn hafelu dreian NMC sgwed fel y fformula glas. Gan bod y ddau yn hafelu PV, fedrwn ni fedyn hafalu y ddau beth, a dyn ni felly'n cael bod treian NMC sgwar yn hafelu NRT. Y cam nesaf dyn ni angen gwneud ydy lluosi'r ddwy ochr efo 3 dros 2. Ac y rheswm dyn ni'n gwneud hynny ydy i drosi yr 1 treian yn ffracsiwn 1 hanner. So felly dyn ni'n cael 1 hanner NMC sgwed yn hafelu 3 dros 2 NRT. A dyn ni wedyn yn sylweddoli bod efo hyn sydd ar ochr chwith yr afaliad, fedrwn ni dynnu yr N fawr allan, a dyn ni'n cael hanner MC sgwar, lluosi gydag N yn hafelu 3 dros 2 NRT. Nawr, mi ddylswch chi'n sylweddoli bod hanner MC sgwar ydy egni cinetig cymedrig 1 gronyn, a dyn ni'n lluosi hynny gydag N fawr, sef y nifer o rhononau sydd gennym ni gyd yn y sampl. So felly, os ydych chi'n meddwl amdano fo, os dyn ni'n lluosi egni cinetig cymedrig 1 gronyn efo'r total nifer o rhononau yn y sampl, mae hwn yn rhoi i ni gyfanswm egni cinetig yr holl rhononau, a dyn ni eisoes di deud bod hwnnw yn cynrychioli egni mewnol nwy delfrydol. A felly, o hynny, fedrwn ni ddeud bod yr egni mewnol ydy 3 dros 2 NRT. Nifer o hafaliadau rhywun yn dod, felly gan bod NRT ydy'r un peth a PV, fedrwn ni felly deud bod yr egni mewnol yn hafelu 3 dros 2 PV, sydd yn eithriadol o ddefnyddiol fel hafaliad pan dyn ni'n ystyried graffiau gwasgudd cyfaint, neu graffiau PV gewch chi yn y testyn yma. Hefyd i gyfrifo'r newid egni mewnol fel sy'n cael ei ofyn gymaint, fedrwn ni ddeud bod y newid egni mewnol, delta U, ydy 3 dros 2, lluosi N, lluosi R, lluosi fy'r newid tymherydd, delta T. Neu fedrwn ni ddeud bod y newid egni mewnol delta U yn 3 dros 2, lluosi efo'r gwasgudd, lluosi efo'r newid cyfaint, neu delta U yn hafelu 3 dros 2 P delta V. Nawr, rhaid i ni sylwi, dydy'r 4 hafalid yma ddim yn ymddangos
yn y llyfryn data, fysyn ni yn argymell eich bod chi yn dysgu y 4 ohonyn nhw. Reit, hafalid wedyn ni gyfrifo yr egni cinetig un gronyn. Wel, dyn ni yn gwybod, dyn ni newydd weld hwn, bod hanner MC sgwar lle os efo n yn haflu 3/2 nRT, so hanner MC sgwar lle os efo n ydy cyfanswm egni cinetig yr holl ronynnau gyda'i gilydd. Wel, os ydym ni'n rhannu hynny gyda'r nifer o ronynnau yn y sampl, fysa hwnna wedyn yn rhoi ni egni cinetig un gronyn. Jyst rhywbeth i chi sylweddoli, ar gyfer sefyllfa lle mae gennym ni 1 mol o nwy, yna n fach sef y nifer o folau wrth gwrs ydy 1, a mi fysa'r nifer o ronynnau yn hafal i gysonyn Avogadro. Cofiwch, cysonyn Avogadro o ddiffiniad ydy y nifer o ronynnau mewn 1 mol o sylwedd. Felly, dyn ni'n gallu addasu'r fformula a dyn ni'n cael hanner MC sgwar lluosif y cysonyn Avogadro yn hafal i 3/2 RT am fod n fach sef y nifer o folau yn hafal i 1. Fedrwn ni wedyn rwan efo fformula yma, fedrwn ni rannu hwn gyda cysonyn Avogadro. A pan dyn ni'n gwneud hynny, dyn ni'n cael yr hafalid yma, so dyn ni'n cael hanner MC sgwar, sef egni cinetig un gronyn yn de, okay? Yn hafal i 3/2, lluosi efo R dros NA, so R dyn ni'n gwybod ydy cysonyn mol o nwy, 8.31, ag NA ydy cysonyn Avogadro, dyn ni'n lluosi hwnnw wedyn efo'r tymheredd mewn kelvins. Ond, os ydych chi'n gwneud cyfrifiad ar eich cyfiannell, os ydych chi'n lluosi 8.31 efo cysonyn Avogadro, dyn ni'n cael atgysonyn arall, sef 1.38 lluosif y degyn minus 23, ac yr enw ar y cysonyn yma ydy cysonyn Boltzmann. Nawr, dwi yn dueddol o roi, neu yn cynrychioli cysonyn Boltzmann efo K subscript B, i gynrychioli bod yn cysonyn y Boltzmann. Dwi'n neud hynny oherwydd yn aml iawn, mae'n hawdd iawn i ddrysu K efo cysonyn y spring fel sydd i weld yn y llyfryn data. Dwi wedi gweld nifer o ddisgyblion yn meddwl mae K yn y fformula F equals Kx ydy cysonyn Boltzmann, lle cysonyn y spring wrth gwrs ydy hynny. Mae hwn yn gysonyn sydd yn ymwneud efo'r uned yma ar ffiseg thermol. Felly, fedrwn ni symleiddio'r hafaliad i gael hwn, so felly hanner MC sgwar sef egni cinetig cymedrig un gronyn ydy 3/2 lluosif y cysonyn Boltzmann lluosif y tymheredd mewn kelvins. Hafaliad sydd yn eithriadol o ddefnyddiol, oherwydd os ydych chi'n gwybod beth i tymheredd nwy, fedrwch chi yn syth wedyn dod o hyd i egni cinetig cymedrig un gronyn o'r nwy yna. Fel dwi'n dweud, hafaliad defnyddiol dros ben. Reit, o ganlyniad gallwn gyfrifo cyfanswm egni cinetig nwy drwy ddefnyddio yr hafaliad isod. So, dyn ni wedyn yn lluosi yr hafaliad dyn ni newydd gael o gyfer egni cinetig cymedrig un gronyn, sef 3/2 K lluosif y T, cysonyn Boltzmann times tymheredd. Os dyn ni wedyn yn lluosi hwnnw eto wedyn efo n fawr, sef cyfanswm y nifer o ronynnau, dyn ni'n mynd i glannu fyny efo hwn, sef 3/2, lluosif y nifer o ronynnau, lluosif y cysonyn Boltzmann, lluosif y tymheredd, a felly fedrwn ni ddeud bod y newid yn yr egni mewnol ydy 3/2, lluosif y n, lluosif y cysonyn Boltzmann, lluosif y newid tymheredd. Eto, dau hafaliad defnyddiol iawn i ychwanegu at ein rhestr maith ni o hafaliadau yn yr uned yma. A gai bwysleisio eto, dydy'r rhain i gyd ddim yn ymddangos yn y llyfryn data, ond o brofiad mae rhain yn hafaliadau sydd yn ddefnyddiol iawn i fod yn ymwybodol ohonyn nhw. Reit, y peth nesaf dwi eisiau trafod efo chi ydy'r gwaith ymwneud gan nwy wrth iddo ehangu. Os meddyliwch amdano fo, os di nwy yn ehangu, mae o wedyn yn gweithredu grym ar ei amgylchedd ac yn gweithredu'r grym yna dros bellter penodol, a gan mai gwaith a wneud ydy grym lluosif y pellter, mae'n rhaid i ni felly rhesymu, os ydy nwy yn ehangu, mae o bob tro'n gwneud gwaith ar ei amgylchedd. So fel wedi dweud yma, wrth ehangu, mae nwy yn gweithredu grym dros bellter penodol ar ei amgylchedd, a felly'n gwneud gwaith ar ei amgylchedd. Ar y llaw arall, y gwrthwyneb i hwn ydy os di nwy'n cael ei gywasgu i gyfaint llai, yna mae gwaith yn cael ei wneud ar y nwy gan ei amgylchedd. So rydym angen dod o hyd i hafalu drwan mwyn cyfrifo'r gwaith sy'n cael ei wneud gan nwy sy'n ehangu. Wel, beth sydd gen i fi fama? Mae gen i nwy ar llun ar y chwith,
a mae'r nwy yna, mae o'n mynd i ehangu I gyfaint uwch, ac wrth wneud hynny, mae o'n gweithredu grym F, fel y gwelwn ni, dros bellter X, fel dyn ni'n gallu gweld, ac arwynebedd un ochr y cylinder yma ydy A. Nawr, y gwaith sy'n cael ei wneud wrth gwrs gan nwy pan mae o'n ehangu ydy F lluosif X, ond I wneud hwn yn fwy penodol I nwy, dyn ni'n gwybod bod gwasgedd ydy grym rhannu arwynebedd, a felly sy'n gynnal drefnu, ydych chi'n gael bod y grym F yn hafel I gwasgedd lluosi gydag arwynebedd. Felly fedrwn ni rhesymu bod y gwaith ydy P lluosif A lluosif X, sef y gwasgedd lluosi efo'r arwynebedd lluosi efo'r pellter. Ond dyn ni'n gallu gweld o'r diagram ar y dde bod A lluosi efo X ydy y newid yn y cyfaint yn nwy, neu'r cynnydd cyfaint yn y nwy wrth iddo ehangu. Felly mae'r hafaliad W yn hafelu P a X yn gallu cael ei symleiddio I y gwasgedd lluosi efo'r newid cyfaint. So W gwaith equals P delta V. Hafaliad pwysig iawn I gyfrifo'r gwaith o neir gan nwy wrth iddo ehangu, a felly ei gyfaint yn cynyddu. Dyma chi enghraifft sydyn o gwestiwn o un o'r hen bapurau arholiad. So mae gennym ni nwy yn ehangu wrth iddo symud neu newid o leoliad A I leoliad B ar y graff gwasgedd cyfaint. Cofiwch efo'r uned yma ar ffiseg thermol, y mwyaf o graffiau welwch chi, maen nhw'n mynd I fod yn graffiau gwasgedd cyfaint neu graffiau PV fel maen nhw fel arfer yn cael eu cyfeirio atyn nhw. So wrth i'r nwy symud o sefyllfa A I sefyllfa B ar y graff yma, da ni'n gallu gweld bod y gwasgedd yn gyson, ond y cyfaint yn cynyddio 1.5 I 2.5 lluosif y deg i'r -3 metr cwb. Y cwestiwn gyntaf dyn ni am ofyn ydy I ni gyfrifo y gwaith o neir gan y nwy wrth iddo ehangu o A I B. So I wneud hynny, fyswch chi yn lluosi y gwasgedd, sef 100 kilopascal, 100 times 10^3 pascal. Fyswch chi'n lluosi efo'r newid cyfaint, sef o 1.5 I 2.5 times 10^-3, so felly newid cyfaint ydy 1 times 10^-3, a gewch chi ateb ar gyfer y gwaith. Mae cwestiwn 2 yn gofyn I chi gyfrifo y gwaith o neir rhwng B a C. A da ni'n gallu gweld, wrth I ni symud o B I C, bod yn ei newid yn y gwasgedd, mae'r newid cyfaint yn dim, because mae o'n parhau ar 2.5 times 10^-3 metr cwb. Efo cwestiwn 3, mae hwn yn gofyn I chi gyfrifo'r arwynebedd yn y graff rhwng A a B. So be sy'n awgrymu ydy bod chi'n rhewi y fideo, a ydych chi'n mynd ati wedyn I gyfrifo cyfaint y petriol sydd yna o dan linell A B reit lawr i'r uchelin X. A wedyn mi ddylse bod chi'n sylweddoli'n sydd bin gan fod y llinell B C yn llinell vertigol bod yr arwynebedd dan y graff yn 0. Nawr te, mi ddylse bod chi'n sylweddoli bod yr ateb I gwestiynau 1 a 3 yr un peth, a bod yr atebion I gwestiynau 2 a 4 yr un peth, sef dim, ac o ganlyniad, mi ddylse bod chi hefyd yn sylweddoli bod yr arwynebedd dan graff PV, sef gwasgedd cyfaint, hefyd yn rhoi chi'r gwaith o neir pan bydd y nwy yn ehangu neu'n cyfangu a'r gwasgedd yn newid. So mae'n ddefnyddiol iawn yn ogystal ag y ffaith bod y gwaith o neir ydy P delta V, bod chi'n gwybod I fod o'n hafel i'r arwynebedd o dan graff PV. Pwysig iawn bod chi'n cofio hynny, a dyn ni wedi gallu gweithio hynny allan trwy ateb y 4 cwestiwn yma. Mae hwnna yn dod yn eithriadol o ddefnyddiol efo graff fel hyn. So dyma chi graff PV arall o gwestiwn o'r hen bapurau eraill. A dyn ni'n gallu gweld yn y cwestiwn yma bod y nwy yn symud o sefyllfa A sydd gennych chi yn gornel dde isaf y graff I sefyllfa B lle dyn ni rwan ar leoliad top chwith y graff yma. Nawr, dyn ni'n methu defnyddio'r hafaliad P delta V I gyfrifo'r gwaith o neir yn y cwestiwn yma. So felly mae'n rhaid I ni ddefnyddio yr arwynebedd dan y graff. So mae'r cwestiwn yn gofyn I chi gyfrifo yn ei amcangyfrif o faint o waith o neir gan y nwy yn ystod y cam A B. A hefyd, da chi eisiau penderfynu ydy'r gwaith yma'n cael ei wneud gan neu ar y nwy. Wel, fyswn I yn hoffi I chi unwaith eto I rewi y fideo yma. Be dyn ni yn anelu at gwneud ydy cyfrifo yr arwynebedd sydd gennych chi o dan y gromlin
o bwynt A i bwynt B. Nawr, i wneud hwn, y ffordd mwyaf amlwg o wneud hwn fama ydy cyfri y nifer o sgwariau bychan sydd gennych chi o dan y gromlin, ac i gyfrifo trwy wneud hyd o sef y lled, faint o waith mae pob un sgwar bychan yn cyfateb iddo fo. Wel, os ydych chi'n edrych ar bob un o'r sgwariau bychan yma, mae hyd pob un ohonyn nhw, os ydych chi'n meddwl am y sgwariau, ar draws, dyn ni yn mynd i fyny fesul 10, ond mae o'n 10 llys fy 10 yn -6 metr cwb. I fyny, mae pob un o'r sgwariau bach, da chi'n cynyddu 10.1 times 10 i'r 6. So felly, dylsio bod chi'n gallu cyfrifo i ddechrau efo, sawl, beth ydy'r arwynebedd mewn joules, sef faint o waith mae pob un sgwar bychan yn cyfateb iddo fo. Os ydych chi wedyn yn lluosi hynny efo cyfanswm y nifer o sgwariau sydd gennych chi o dan y graff, mi ddylse bod chi yn cyfrifo mae yr arwynebedd o dan y graff ydy tua 220 joule i gyd. Okay. Nawr, gan fod y nwy yn cael ei gywasgu wrth symud o A i B, yna mae gwaith yn cael ei wneud ar y nwy. Nawr, cofiwch bod gwaith o ddiffiniad ydy y gwaith sy'n cael ei wneud gan y nwy wrth iddo ehangu. So, gan fod y nwy yma wedi cael ei gywasgu o A i B i gyfaint llai, yna mae gwaith wedi cael ei wneud ar y nwy, ac o ganlyniad o ddiffiniad, mae'r gwaith sy'n cael ei wneud yn rhif negyddol. Dyna pam oedd hwn yn -220 joule yn hytrach na 220 joule. Nawr, petai'r nwy wedi dechrau yn sefyllfa B ac wedi ehangu a wedi wneud gwaith i sefyllfa A, hynny yw, fysa wedi mynd y ffordd gwrthwyneb, yna mi fysa'r gwaith am wneud yn +220 joule. Y peth nesaf i glymu hwn gyda'i gilydd, dyn ni angen trafod deddf gyntaf thermodynameg. Nawr, mae'r nwy, da chi'n gweld yn y sefyllfa yma, mae'r nwy yn... Dwi eisiau chi ddychmygu bod y nwy yma ei fod o yn derbyn 100 joule o egni gres. Nawr, o ran cadwraeth egni, os di hwn yn derbyn 100 joule o egni gres, mae'n rhaid bod yr egni gres yna yn mynd i rywle. Hynny yw, dydy o ddim yn bosib i greu na dinistrio egni. Wel, os dyn ni'n dychmygu bod y nwy yma yn ehangu i gyfaint uwch, a trwy wneud hynny, yn gwneud 30 joule o waith wrth ehangu, yna mae'n rhaid bod 70 joule o'r egni gres yn cael ei drosglwyddo i rywle arall. Wel, be fysych chi'n disgwyl ydy, fysych chi'n disgwyl bod y moleculau nwy yma, ei bod nhw yn symud o gwmpas yn gyflymach efo mwy o egni cinetig, a felly mi fysa egni mewnol yn nwy, sef cofiwch cyfanswm egni cinetig yr holl gronynau hefyd yn cynyddu, a fysa'n rhaid i'r cynnydd yna fod yn 70 joule. So mae'n gynnydd o 70 joule yn yr egni mewnol. So fel ydych chi'n gallu gweld, mae'n ei gysylltiad rhifyddol rhwng y tri rhif yma. So 100 joule o egni yn cael ei fewnbynnu fel egni gres, 70 joule o hwnnw yn cael ei drosglwyddo i gynyddu yr egni mewnol, ac y 30 joule sydd yn weddill yn cael ei drosglwyddo fel gwaith a wneud gan y nwy wrth iddo ehangu. So fel ydych chi'n gallu gweld, mae'n ei gysylltiad rhifyddol rhwng y tri rhif yma. So y tuedd ydy, dyn ni'n galw yr egni gres yn Q. Dyna di faint o egni gres sy'n cael ei gyflenwi i'r nwy. Dyn ni'n galw y 70 joule, hwnna fysa y cynnydd yn yr egni mewnol, a mae'r egni sydd gennym ni dros ben, sef y gwaith o wneud wrth ehangu, dyna fysa y 30 joule. A fel dyn ni'n gallu gweld, mae yna link rhifyddol rhwng Q, delta U a W. Hynny yw bod Q yn hafelu delta U plus W, a hwnnw ydy hafaliad deddf gyntaf thermodynameg. So mae'n deud, os ydym ni'n cyflwyno egni gres i system, yna bydd yr egni gres yn cael ei drosglwyddo fel cynnydd mewn egni mewnol y system,
sef y 70 joule dyn ni newydd weld yn ein enghraifft ni, neu ar ffurf gwaith wrth i'r system ehangu, sef y 30 joule dyn ni newydd weld, neu gyfuniad o'r ddau. Please cofiwch o ran diffiniadau, dyma chi gwestiwn maen nhw'n gofyn yn aml iawn mewn papur arholiad, bod Q ydy'r egni gres dyn ni'n cyflwyno i'r system, fel arfer yn nwy, delta U ydy'r cynnydd mae'n egni mewnol y system, a W ydy'r gwaith o'n wneud gan y system ar ei ymgylchedd wrth iddo ehangu. Ac yr afaliad sydd yn cysylltu'r tri fel dyn ni newydd weld ydy Q yn hafelu delta U plus W. Hwnnw ydy hafaliad y deddf gyntaf thermodynamig. Reit, o ran deddf gyntaf thermodynamig, mae'n rai terminoleg neu rhai geiriau dych chi angen bod yn ofalus ag yn chwilio allan amdanyn nhw. Os dych chi'n gweld cwestiwn yn deud bod cyfaint yn nwy yn aros yn gyson, dych chi'n gwybod ydi o heb gyfangu, ydi o heb ehangu, does yna ddim gwaith felly di gael ei wneud oherwydd dyn ni'n gwybod bod W, mae'n hafal i P delta V, a os does yna ddim newid yn y cyfaint, dyn ni yn gwybod bod delta V yn 0, a felly wrth reswm mi fydd W yn 0. Os ydych chi'n gweld cwestiwn lle mae'n dweud bod nhw yn ehangu'n gyflym neu'n cael ei gywasgu'n gyflym, ydych chi'n gwybod does yna ddim cyfle wedi bod i gres llifo fewn neu allan o'r nwy, a felly mae Q yn dim. Os di'r cynnwys wedi cael ei ynysu, eto, mae'n golygu bod does yna ddim cyfle i res llifo mewn ag allan, a felly Q yn dim. Os ydych chi'n gweld rhywbeth yn dweud bod y tymheredd yn gyson, ydych chi yn gwybod bod dyn ni wedi gweld yn barod yn y PowerPoint yma bod delta U ei fod o yn hafal i 3 dros 2, lluosi efo P, efo N, lluosi efo R, lluosi efo'r newid tymheredd. So dyn ni'n gwybod, os di'r newid tymheredd yn dim, dyn ni'n gwybod bod delta U yn dim. Ac os ydych chi'n gweld bod y nwy yn dychwelyd i'r un gwasgedd a cyfaint ar graff PV, yna mi fydd gennym fo un yn yr un, da ni'n gwybod bod PV yn hafel i nRT. Nawr, da ni'n gwybod, os di'r nwy yn dychwelyd i'r un lleolydd ar graff PV, mi fydd P a V un yn un peth, fydd N ag R un yn un peth, a felly bydd gennym fo un yn un tymheredd. A fel da ni newydd weld yn y bullet point cynt, os di'r nwy yn dychwelyd i'r pwynt gwreiddiol, mi fydd gennym fo un yn yr un tymheredd, a felly dros gylchred, newch chi weld A, B, C, A neu A, B, C, D, A, efo'r graffiau PV, dros gylchred mae delta U yn dim. Reit, rhywbeth arall i ystyried. Be ydy egni gres? Wel, o ddiffiniad, mae egni gres yn llif o egni thermol o ardal o dymheredd uwch i ardal o dymheredd is. A fel dyn ni'n weld efo hafal y deddf gyntaf thermodynamig, os ydy'r system yn derbyn egni gres, mae'n arwain at gynnydd yn yr egni mewnol, mae'n achosi'r system i ehangu a gwneud gwaith, neu allai fod yn gyfuniad o'r ddau. Ond y brif beth yma i gofio ydy bod egni gres yn llif o egni thermol o ardal o dymheredd uwch i ardal o dymheredd is. O ran ystyr equilibrium thermol, wel, os di dau system, enghraifft dau nwy, ar un yn yr un tymheredd, dyn ni'n deud bod y ddau mewn equilibrium thermol oherwydd bod y llif net o egni gres rhwng y ddau system yn 0. Hynny yw, gan bod y ddau ar un yn yr un tymheredd, dydy gres ddim yn llifo o naill i'r llall. Y peth nesaf i drafod efo chi ydy cynhwysydd gres specific. Mae hwn yn rhywbeth da chi angen bod yn gwybod ar gyfer eich arholiad. I ddechrau efo y diffiniad. Os ydych chi'n cael cwestiwn yn gofyn i chi ddiffinio be ydy cynhwysydd gres specific, ydych chi eisiau dweud ei fod o ydy'r egni gres sydd angen mwyn cynyddu tymheredd 1 kg o sylwedd penodol drwy 1 gradd Celsius neu 1 Kelvin. Cofiwch, mae cynnydd tymheredd o 1 gradd Celsius yn union hafal i'r cynnydd o'r tymheredd mewn Kelvins. Mae gen i enghraifft fama, so mae cwestiwn yma'n gofyn i chi gyfrifo be ydy cynhwysyd gres specific y deunydd isod. Wel, y peth gyntaf ydych chi eisiau gwneud, cofiwch, dyn ni eisiau gweithio allan faint o egni gres dyn ni angen i godi tymheredd 1 kg o'r sylwedd trwy 1 gradd Celsius. Wel, beth sy'n rhaid i chi wneud i ddechrau, ydych chi angen ystyried yn fama, mae gennym ni 7 cm, 9 cm a 9 cm ydy dimensiynau y bloc yma. So ydych chi eisiau lluosi nhw gyda'i gilydd mewn metrau i gael cyfaint y bloc, a wedyn ydych chi eisiau lluosi hwnnw efo
y dwysedd, a bydd hwnnw'n rhoi i chi be di mass y bloc mewn kilograms. Mae gennym ni yn fama, mae gennym ni tymheredd dechreuol o 20 gradd Celsius i dymheredd terfynol o 85 gradd Celsius, a felly mae gennym ni newid tymheredd o 65 gradd Celsius, ac yn syml iawn, dyn ni'n gallu gweld hefyd bod egni gres o 32,000 joule ei angen i godi'r tymheredd y 65 gradd Celsius yma. So beth dyn ni angen gwneud, dyn ni angen trio darganfod sawl joule o res dyn ni angen i godi tymheredd 1 kilogram o sylwedd, nid trwy 65 gradd Celsius, ond trwy dim ond 1 gradd Celsius. Okay? Nawr te, os ydych chi yn gwneud hynny, newch chi sylweddoli yn gofian, mae'r hafaliad gewch chi i gyfrifo y cynnwys y gres specific C. Dych chi angen rhannu y gres sydd yn llifo i mewn i'r nwy neu i'r system efo mas y system efo y newid tymheredd y system dyn ni fel arfer yn dieddol o galw yn delta theta, ac o ganlyniad, welwch chi hwn yn y llyfryn data fel Q yn hafal i mas y system, lluosi efo cynnwys y gres specific, lluosi efo newid tymheredd. A mae newid tymheredd yma'n gallu bod mewn kelvins neu graddau Celsius. Dydy o ddim ots. Reit. Yr arbrof i chi fod yn ymwybodol ohono fo wedi dod o hyd i gynnwys y gres specific aluminium, lle mae gennych chi set-up fel hyn. Nawr, yn fama, os ydych chi yn lluosi y cerrynt o'r ammeter efo y gwahaniaeth potential o'r voltmeter, gewch chi be di pwer y gresogydd troch, oherwydd ydych chi'n cael bod pwer ydy gwahaniaeth potential lluosi efo y cerrynt. Os ydych chi wedyn yn lluosi hynny wedyn efo cyfnodau amser, mae'r gresogydd troch ymlaen amdano fo, gewch chi y cyfanswm egni gres, sef Q, sef yr egni gres, mae'r gresogydd troch yn ei gyflwyno i'r bloc o aluminium, ac wedyn gewch chi boblogi y tabl yma. So gewch chi gyfrifo faint o egni gres sydd wedi llifo, so dyn ni'n gwybod i ddechrau fysa hwn yn dim. Gennych chi tymheredd cychwynnol, dyn ni'n gwybod y newid tymheredd o'r safbwynt cychwynnol yn dim i ddechrau. A wedyn gewch chi luosi pwer y gresogydd troch efo 60 i gyfrifo yr egni gres yn fama, a wedyn efo 120 i gyfrifo faint o egni gres i gael ei drosglwyddo ar ôl 2 funud ac yn y blaen. Dyn ni'n disgwyl, fydd gennym ni'n sawl joule o egni. Dyn ni'n disgwyl bod gan fod egni o 1 joule yn maint bychan iawn o egni, dyn ni'n disgwyl ar ôl cyfnod o gan ni ddeud 6 munud ac yn y blaen, dyn ni'n disgwyl bod y nifer o joules o egni mynd i fod yn enfawr. Nawr te, ar y graff yma, efo'r hafaliad Q yn hafal i MC delta theta, un ffordd o ddadansoddi'r canlyniadau, os dyn ni'n cysylltu hwn i y equals mx plus c ac yn plotio graff o Q yn erbyn delta theta, yna mi fysau y graff yma, dyn ni'n disgwyl i fod yn llinell syth trwy y tardd, a'i graddiant o fyse M lluosi efo C, sef mass y bloc lluosi efo cynnwys y gres specific, a bydd hwn yn caniatáu ni i ddod o hyd i werth ar gyfer cynnwys y gres specific y bloc o aluminium. Dyna chi just un ffordd o ddehongli y data. Nawr te, dyma chi gwestiwn o papur uned 3/2013. Mae gennych chi cryn dipyn o wybodaeth yma am gyfaint dŵr mewn tegell. Mae gennych chi gynnwys y gres specific y dŵr ag y te. Mae gennych chi gynnwys y gres specific llaeth. Mae gennych chi dwys y dŵr a dwys y llaeth. So, gai awgrym bod chi'n rhewi'r fideo ac yn gwirio. A dyma oedd y cwestiwn. So, mae'r cwestiwn yn deud bod gennym ni hyn a hyn y gyfaint o ddŵr
berwedig, neu dŵr poeth ar 95 gradd Celsius, a mae neu llaeth oer ar dymheredd o 5 gradd Celsius yn cael ei adio at y dŵr poeth yn y fflasg. A be ydych chi angen trio gwneud ydy gwirio ar ba dymheredd mae'r ddau yn cyrraedd pan maen nhw mewn equilibrium thermol. Cwestiwn o'r math sydd yn really heriol efo cynnwys y greu specific, ond y peth pwysig i gofio ydy, ydych chi angen cofio bod, os ydych chi'n rhoi llaeth oer mewn i ddŵr poeth, mae egni greis yn llifo o'r dŵr poeth i'r llaeth, ac o ganlyniad, dyn ni'n gwybod mi fydd cyfanswm y greis sydd yn gadael y dŵr poeth yn hafel i faint o egni greis yn llifo i'r llaeth. So felly mae minus Q y dŵr, sef y greis yn llifo allan o'r dŵr, yn hafel i'r cynnydd egni greis, neu'r egni greis sydd yn llifo i'r llaeth. So felly dyna pan mae'n yn plus Q. A wedyn beth ni'n edrych, dyn ni'n bwydo gwerthoedd ein MC a delta theta ar gyfer y dŵr i mewn i hwn, ac yr un peth ar gyfer MC delta theta ar gyfer y llaeth. Cofiwch ein plus a minuses. Dyn ni wedyn yn gallu lliosi allan o gronbachau, symleiddio, casglu termau, a dyn ni'n ffeindio yn y cwestiwn yma mae 84.1 gradd Celsius ydy'r tymheredd mae'r ddau yn cyrraedd equilibrium thermol arno fo, a felly dyn ni yn gallu cadarnhau wedyn pan mae'r cwestiwn wedi deud oedd i fod i gyrraedd 84 gradd Celsius, dyn ni felly'n gallu deud bod ni wedi dangos bod hwn actually yn cyrraedd equilibrium thermol ar 84 gradd Celsius. Be dwi'n awgrymu ydy bod chi yn rhewi'r fideo a ydych chi'n edrych yn ôl ar y cyfriadau yn y fan hyn. Okay. Cwestiwn arall tebyg, mae gennych chi, mae hwn o Uned 3 2018, lle mae gennych chi fflasg yn nysu yn cynnwys hynny faint o ddŵr ar 19.5 gradd Celsius. Mae'r cyfaint o 1.5 - 3 metr cwb o ddŵr berw ar 100 gradd Celsius yn cael ei arllwys i mewn i'r fflasg. Unwaith eto, mae gennych chi gwestiwn tebyg i'r un dyn ni newydd weld, so felly beth dwi'n awgrymu ydy bod chi yn rhewi'r fideo, trio'r cwestiwn heb edrych ar yr ateb, a gwirio bod y dŵr ar 19.5 gradd Celsius ac y dŵr berw yn cyrraedd equilibrium thermol ar dymheredd o 78 gradd Celsius yn fama. Reit, mae gennau, yn fama mae gennau gwiz hyn yn asesu, so agorwch y QR code, gobeithio bod o yn mynd â chi draw i set o gwestiynau i wirio eich dealltwriaeth ar yr uned yma. Diolch yn fawr i chi am wrando.